Zenek Martyniuk niesłusznie ukarany grzywną. Jest mu przykro. Rodzina Martyniuków znów znalazła się na medialnym świeczniku. Jeszcze kilka dni temu donoszono, że król Disco Polo dostał karę grzywny. Wszystko przez niestawienie się w sądzie w sprawie syna, Daniela Martyniuka. Teraz okazuje się, że kara mogła być niesłuszna. Za Danielem M. ciągnie się sprawa znieważenia sędziny z Białegostoku za pośrednictwem mediów społecznościowych. Od czerwca trwa proces, a jednym ze świadków jest Zenek Martyniuk. Króla Disco Polo dwukrotnie wzywano na rozprawę, jednak bezskutecznie. W związku z tym proces został przełożony na drugą połowę października, a 54-letni gwiazdor ukarany grzywną w wysokości 1500 zł. Zenek Martyniuk niesłusznie ukarany grzywną. Daniela M. mocno zdenerwowała decyzja sędziny, gdy w 2021 roku podtrzymała 6-letni zakaz prowadzenia pojazdów. Syn króla Disco Polo nie wytrzymał i zwyzywał ją na Instagramie. Szybko pożałował wybuchu emocji, bo teraz musi odpowiedzieć za znieważenie kobiety. Daniel M. nie przyznaje się do winy i nie pokazał dowodu na to, że dokonano włamu na jego konto na Instagramie. Świadkiem w sprawie jest Zenek Martyniuk. 54-letni gwiazdor nie stawił się na rozprawie w sądzie rejonowym po raz drugi. W związku z tym został ukarany grzywną w wysokości 1500 zł najwidoczniej niesłusznie, ponieważ piosenkarz miał być w tym czasie na zwolnieniu lekarskim, a odpowiedni dokument przekazany organom wcześniej. Ktoś jednak zawinił. Zenek w odpowiednim czasie dostarczył do sądu drogą e-mailową zwolnienie lekarskie. Najwyraźniej ktoś przeoczył wiadomość i nie załączył jej do akt sprawy. Jest mu bardzo przykro, że nieprawdziwe informacje przedostały się do mediów, szkodząc jego wizerunkowi, przekazał informator Super Expressu. Błędy się zdarzają, choć czasem bywają problematyczne i niemiłe. Miejmy nadzieję, że portfel Zenka nie zeszczupleje, a on sam dopilnuje obowiązku jako świadek i pojawi się w październiku na kolejnej rozprawie. Oczywiście trzymamy również kciuki za to, aby rodzina Martyniuków zakończyła sądowe przygody.